Good morning, welcome back to my channel. So ohin loron ha'u atu halo ha'u ninia skincare day, skincare loron, rutina skincare loron nian ba kolega sira hotu ne'ebé maka hein hela ha'u atu halo skincare ida-ne'e. Di'ak kolega sira, primeiru ba cleanser. Cleanser ha'u uza COSRX, ida-ne'e low pH Good Morning Gel Cleanser. Gel ida-ne'e ha'u uza kleur ona no cocok tebetebes ho ha'u. Tanba foka ba iha ha'u ninia skin type ne'ebé maka kombinasi antara oily dan normal. Kombinasi ida-ne'e ninia tekstur gel ne'ebé maka ha'u sente paling kapás ona ba sira ne'ebé maka iha skin type ne'ebé maka kombinasi. Bele mós hanesan ami sira ne'ebé maka tipe kulit kombinasi ne'e bele mós uza hanesan berbusa. Maibé ha'u personal, ha'u ladún gosta uza cleanser ne'ebé maka kontein berbusa. Tanba se wainhira ha'u tau ona mai ha'u-nia oin, entaun ha'u sente hanesan ha'u-nia oin ne'e maran loos, hanesan toradu. Entaun ne'e ha'u lakohi, ha'u troka tiha ida-ne'e. No mós, graças a Deus, ida-ne'e cocok tebes ho ha'u, ha'u order ida-ne'e kala dala tolu ona, no agora daudaun ha'u presiza atu stock up. Tanba kolega sira, imi hotu-hotu hatene agora tempu pandemia, buat hotu taka, ita labele order sasán, tama sai, entaun ha'u presiza stock up, ida-ne'e halo barak. Ha'u bele dehan katak ha'u gosta loos cleanser ida-ne'e, nia la iis, nia la iha iis, nia hanesan bilán loos, maksudnya nia iis ne'e la, ita la dehan iis kimia, ka iis hanesan alkohol, ka perfume, ka la iha. Nia iis ne'e hanesan santai loos. Depois se wainhira ita tau ita-nia oin mós, se ita fase hotu tiha, ita-nia oin la sente toradu de'it. Ita-nia oin sente baibain hela, maibé nia fó efek hanesan, ha'u atu esplika oinsá? Efek hanesan ita-nia oin bersinar ne'e, hanesan ita foin hariis hotu be ita-nia oin hanesan naran saida, mutin, bersinar. Maibé la signifika dehan katak ita-nia kulit wainhira ita kaer ne'e, nia hanesan toradu. Depois se karik wainhira ita hamnasa kan sente hanesan, imi hatene lah ha'u-nia maksud, se wainhira ita fase oin ho sabaun ne'ebé maka todan demais ka sabaun ne'ebé maka hanesan kasar liu, entaun ita kose ba ne'e sente ita-nia oin ne'e toradu, toradu loos. So, ida-ne'e ha'u gosta tebetebes, no ha'u sente dehan katak ha'u rekomenda ida-ne'e ba kolega sira ne'ebé maka iha combination ka la normal. Maibé hanesan combination skin, ba kolega sira ne'ebé maka iha tipe kulit ida-ne'e, imi koko took uza ida-ne'e. Tanba nia pH ne'e mós low, entaun di'ak tebes ba kulit. Ba toner ha'u uza nafatin COSRX nian, AHA, BHA, Vitamin C Daily Toner. Oke, ya. Antes atu ko'alia kle'an liután kona-ba ida-ne'e, tanba nia iha AHA dan BHA, depois nia iha vitamin C. Entaun ha'u atu dehan de'it katak, sebenarnya iha ne'ebá, iha ema barak, antes ne'e ha'u atu purchase, ha'u atu order ida-ne'e mós ha'u haree ema barak review iha YouTube dehan katak nia bele uza loron. Tanba sira iha ne'ebá iha clinical test no dermatological test ona dehan katak AHA BHA ida-ne'e iha porsentu ne'ebé mak ki'ik loos. Depois além de ne'e mós iha vitamin C. Vitamin C ne'e kan hanesan antioksidan. Nia hanesan antioksidan ne'ebé mak bele ajuda ita hodi bele evita husi radikal bebas. Entaun, ida-ne'e kapás loos ba uza dadeer-saan ka kalan mós bele sih, mas ha'u prefere liu uza ida-ne'e iha dadeer-saan. Ha'u gosta liu wainhira ho toner, ha'u gosta liu tau ba iha kapas, kapas ya. Kapas maka ha'u aplika fali ba ha'u-nia oin. Tanba ida-ne'e fó hanesan fresh sensational feeling, fresh feeling. Ha'u uza fali essence, essence ida-ne'e husi Skin Angel, Madagascar Centella Ampoule. Ida-ne'e kapás loos, ha'u gosta loos ida-ne'e, tanba se wainhira ha'u uza ida-ne'e, hanesan beruntusan, fo'er-fo'er sira-ne'e la iha hotu, guys. Se karik imi hakarak haree di'ak liután, imi bele loke de'it iha ninia website, official website, ka imi bele haree review seluk husi YouTuber sira ne'ebé maka raving kona-ba Centella Madagascar. Depois uza ha'u-nia liman, tau ba ha'u-nia oin. Ne'e imi bele uza kalan mós di'ak, imi atu uza loron mós. Tuir fila fali mai, uza eye cream, ida-ne'e option de'it, kolega sira, se karik imi eye cream, imi bele uza, se karik imi la eye cream mós, imi bele uza moisturizer ne'ebé maka imi iha, imi bele tap-tap de'it mai iha imi-nia matan okos. Maibé, Ha'u hakarak uza ida-ne'e tanba ha'u sente katak produk ida-ne'e, ida-ne'e husi Lacoco, produk ida-ne'e kapás tebes, se karik ba kolega sira ne'ebé maka follow Instagram, pasti imi pernah haree ona ha'u raving, I'm talking a lot about this freaking product. So, ha'u gosta loos ida-ne'e, nia benar-benar fó efek lifting mai ita, iha ba ita-nia under eye. Além ida-ne'e mós, nia halo ita ninia fine line sira-ne'e memudar, maske la 100% sih. Maibé hanesan memudar, kapás loos. Tanba agora ita ho ita-nia idade ne'ebé maka ita bele dehan katak late 20s. Entaun ita presiza tebes atu treat ita-nia under eye. So, ba under eye ida-ne'e ha'u uza Lacoco Intensive Treatment Eye Serum. Dala ida tan, ha'u tau mai iha ha'u ninia liman, i depois ha'u tap-tap ba iha matan. Ai, step tuir fali mai, Klairs Moisturizer. Ida-ne'e brand husi Korea, kapás loos, ha'u cocok loos ho brand ida-ne'e, ida-ne'e kuaze ha'u order bottle ketiga ona karik. Ida-ne'e, maibé nia barak hela, ita uza kleur, nia berapa mili ya? 90 mili, 3.4 ounce. Nia ita uza, pokoknya foin mak ida-ne'e ha'u uza fulan neen ona karik, nia to'o ona, nia to'o iha ne'e. Tanba nia barak loos. Depois, nia hanesan, nia konsisténsia ne'ebé maka hanesan susubeen la susubeen, gel la gel. Entaun, halo hanesan ita hemat loos, ha'u la hatene tanba saida, ha'u tanba ha'u mós nunka tau barak sih. Ha'u tau uitoan de'it, jadi nia hemat loos, ha'u gosta loos nia. I além de ida-ne'e mós, nia nakonu ho vitamin E, no mós ho niacinamide, i memang ha'u sente kapás loos. Guys, nia hanesan fó sensasi malirin ba ita-nia oin, depois halo ita-nia oin lembab. Oke, ikus liu, keta haluha uza sunscreen. Importante tebetebes, importante, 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 importante. Uza sunscreen iha loron. Tanba saida, tanba wainhira ita halo atividade, ita sei sai ba liur, ka ita iha de'it laran, iha sinar matahari ne'ebé maka bele kona ba ita-nia kulit no bele halo, ka bele hamosu problema oin-oin, hanesan hyperpigmentation, bele mós keriput lalais, estraga ita-nia skin barrier, i on and on and on and on. Pokoknya imi bá buka de'it, tanba saida maka importante tenke uza sunscreen. Se imi hakarak rona ha'u rona, lakohi rona mós la buat ida, maibé importante, importante, loron tenke uza sunscreen, guys, sunscreen. Atu sunscreen saida de'it, atu sunscreen nia Biore ke, atu sunscreen nia Supergoop, atu sunscreen nia, lain, ita buka brand ne'ebé maka lulu. Wardah ke, Emina, saida tan, sunscreen ne'ebé tan. Pokoknya apapun itu, produk saida-saida de'it, yang penting imi sente cocok ba imi. Ida ne'ebé maka imi sente la halo imi kulit iritasi, no bele fó protesaun di'ak wainhira imi halo atividade iha loron, tenke uza sunscreen. Sunscreen tenke uza, importante. Sunscreen. Imi bele fase de'it dadeer-saan, imi bele hadeer mai, imi bele fase de'it imi oin. Imi skip toner, imi skip eye cream, imi skip moisturizer, maibé importante, labele skip UV protection. Alright? Am I right? Yes, you're right. Guys, tanba ha'u-nia kámera ohin mate. Ha'u troka lalais bateria, ikus liu tenke uza sunscreen, ha'u uza ona mai ha'u-nia oin. Ha'u uza Biore UV protection, ida-ne'e iha SPF 50+, depois nia iha PA++++++++++, ne'e to'o dala haat. Which is good, right? So, ninia consistency, ka ninia tekstur ne'e watery, nia hanesan essence, nia kapás loos, guys, nia tau mós, nia hanesan moisturizer memo nia tau ne'e. Nia feeling ne'ebé malirin, depois além de nia funsaun ida para atu proteje ita husi sinar matahari, nia mós iha funsaun seluk atu bele fó kelembaban mai ita-nia kulit. Jadi se wainhira ita tau, ita la sente heavy, ita la sente hanesan sunscreen seluk ne'ebé mak kuandu ita tau, ita sente oin mahar, depois iis, ka oinsá, lae, nia kapás loos, guys. So, ha'u rekomenda, kayaknya ida-ne'e bele uza for all skin types deh. I'm not sure. Maybe ha'u sei barak tebes ba kolega sira ne'ebé asiste ona ha'u-nia skincare day routine. Again, disclaimer, buat ne'ebé mak cocok ba ha'u la signifika katak cocok mós ba kolega sira. Imi presiza trial and error, hodi nune'e imi bele hatene. Importante imi tenke hatene imi-nia skin type, oily, combination, normal, apapun itu. So guys, thank you so much for watching. Agora daudaun ha'u atu get ready, tanba ha'u atu servisu. Agora daudaun oras pandemia, ita labele sai, ita labele servisu, ita bele servisu iha uma de'it. Ha'u espera kolega sira ho kondisaun saúde ne'ebé mak di'ak, labele sai, sai tenke uza prevensaun ne'ebé maka ita hotu-hotu hatene ona, sai wainhira ita presiza, i other than that, obrigada barak ba imi sira ne'ebé maka asiste ona ha'u-nia vídeo ida-ne'e, ha'u ko'alia barak loos. It's okay. Okay? Bye! See you in my next video.